Non adap abirta kethan ponji abang neli Tharijit Kramsa. Lasi non birta thepi puthot lang pon-ik sinang. APHLC rat chari atum pen Longedi Chelong pen armu checheng ponsi Borjan pathu aklam along Sixth Schedule cheroktok amei paman pon. Nijang Karbi Anglong Bichung Rengthama constituency along Karbi Anglong BJP atum pen seme kachingri kehai lapen kachingthur arat ameipi paman pon. Diphu PUB market along choran kecho akimi akhulat Karbi store akhulat kimi kangpu pon. Balipathar ahithi dolong arum along karthitang Yahuda Tubi kethitang arpum kelong pon. Non birta angton pen lang pon-ik sinang. Kedamtang Matijong niphai 19 arni Diphu LAC angkang along All Party Hills Leader Conference atum pen Longhit ahithi along pen armu checheng pon pangcheng ponsi Borjan pathu aklam along Sixth Schedule aphuthak cheroktok amei paman pon. Sixth Schedule cheroktok amei along seme ali haman pen All Party Hills Leader Conference tiripi amei aphu J I Kathar, Kanchanmang Sikari Rongphar, Organizing Secretary Khursing Timung lapen ex candidate atum pen chenglok All Party Hills Leader Conference aphan ning chethe arat atum seme chetongdun. J I Kathar long live! J I Kathar pehai na ba! J I Kathar pehai na ba! APHLC pehai na ba! APHLC pehai na ba! Inglong aso pehai na ba! ASDC aphan piphuk lo. Lapen paperem thor lo. Non ASDC atum, neli mata ASDC aphan si ning kedok abang lo. Seta non ke ning dok-ok pu seta dodun ta ale ave tu den lo non ke. La apotsi non komat lo ante, komat along halabangso ke ASDC alongsi arlo pen dodunlo, laso akeche atum. Amethang aning kehang akam kakeklem thekji aphan. Anke non ke komat along lo laso akeche atum kedodun, laso akeche atum kedodun ke non ke BJP along. Lapen ajahak atum ke Congress along ta dodunji, dodun. Ante jasemet ke BJP along lo, la Bongo Sena atum anke. Ante BJP ke alanglitum re-o kedi, amatsi alanglitum Bongo Sena party netum ke pupupe atum. Alanglitum ke chikrong ke BJP netum ke RSS. Labangso Sixth Schedule cheroktok amei along chetongdun rong asar atum an aphan seme All Party Hills Leader Conference tiripi amei aphu J I Kathar pen manpeng kedo Karbi poho pen archo ponsi manpeng pipon. Cho pangtang nang ma? Habe pinpo pangtang nang ma? Habe pinpo pangtang nang ma? Rong asar pangtang nang ma? Ateng pensi selam nangji, lasi law ateng pensi selam bomlo, lake re-election thu ke dovekpo la thu ke. Seta BJP atum ke la law itum ke court case tu kapederji aphan lok. Peder ra Bongo Sena atum aphan, Bihar pen kevang amonit atum aphan ako longle phelang, sakori jat ta ako kipi thulongji aphansi alanglitum ke case ta kapeder lelo. Lahelo ko. সত্য কথা, সত্য কথা কৈহে আমি ৰাইজক বুজাবলৈ চেষ্টা কৰিছোঁ আৰু ৰাইজে বহুত বুজিছে এতিয়াতো। সেইকাৰণে এই পাৰ্লিয়ামেণ্টাৰী যেতিয়া ইলেকশ্যন হ'ব, আমি এতিয়াৰ পৰা যুগুত হৈ আছোঁ। আমি APHLCহে ইয়াত জিকিম বুলি সকলোৱে গম পাইছে। ধন্যবাদ। আমাৰ ইয়াত 4000 মানুহ গোট খাইছে। মিটিঙত কম আছিলে, এতিয়া পিছত তেওঁলোকে জইন কৰিছে, কম হোৱা কাৰণ হৈ সেই ধান কিবা কিবি ঘৰলৈ অনা নিয়া সেইটো কাম শেষ হোৱা নাই কাৰণে অলপমান কম হৈছে, কিন্তু এই প্ৰচেছনত এইটো 4000 গোট খাইছে। Sarang la ruling atum nanglitum APHLC aphan appoint nangkevan nangkarbot aja, APHLC ke rat aphan kapamang lo, kachongthui tap lo, re-election di kota dode rat aphan kapamang huta pusi nanglitum aphan. Re-election tu Eitu dodedetpo akam pu un-e. Athema arnisi krepho arni ta ilitum a CEM, EM atum aphan anta hanglaplo. Election heitu process do kendi, court along ke pidamlok voti kachonam ason poisa pidamlok man. Karbi Anglong BJP atum pen semi prekjam MAC constituency along semi kachingri kehai lapen kachingthur amei paman ponbom ason thakthaksi kedamtang Matijong niphai 19 arni semi Nijang Karbi Anglong Bithung Rengthamai MAC constituency keparlopon ahavar Dongkamukam arongsopi Sarsinot pathu aklam along Karbi Anglong BJP atum pen kachingri kehai lapen kachingthur amei paman pon. Bangso amei along ali heman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dr. Numal Momin, EM, MAC lapen ke-ongdung manpeng kedo atum ta chetongdun. Bithung Rengthama constituency angkang along kedo self help group atum an aphan semi lapen ke tekok tiki atum mate handicap atum an aphan semi CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen semi nong-e pi pajirpon. Lapen ke Bithung Rengthama constituency angkang along ke kachingthur asai mu klempon etji pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen lamchak chipipon. Dongkamukam pen Darlison Rongphar, Karbi Longri Abirta. Nilo, nelitum joint parliamentary decision, Team Karbi Anglong decision lo. Unity, victory and prosperity. Chingri longte haivekji. Hailo pulote jat asai angdeng ta itum klem unpo. Chun unpo. Jat asai angdeng le klemji pu ta. Laso munthi si chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along isi Bharat angkang along ke isi aphurkimo lo. Je dak aphurkimo lang lapu ino, long 16 tame Team Karbi Anglong aphansi pehailap. Dak ke aju avepinlo. Thang ekdom pini tirim perai alahai avepinlo. Thangta avepinlo, long 16 tame le ke-ongdung avote pen anuttin tame haiponlo. Laso ateng pensi nelitum ke kachingri apotsi kehailo, kehailo pulote sai angdeng ta klem chunpo. Laso mathasi nelitum long 16 tame Karbi Anglong Autonomous Council election ahut rat akesung tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, voreng avarsai pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng kesung an tame kapechunji aphansi nelitum Team Karbi Anglong along tin a constituency tame haidet pen team hisap pen damdelang, je party lapen council la chelang rapet pensi nelitum damlo, lasi nelitum elected pen lapen party chelang petsi along tin a constituency ta damlo. Si vangbom vangbomsi nelitum ne kejutsi asai angdeng lo dak Bithung Rengthama constituency ke nangtum chinilo, along tin a constituency tame nangtum theklonglo, je kejoin atum dopikpik, je ASDC, Congress, APHLC pen penang abangphu bangphi atum penang join do. Ke-ongnei isi aphurkimo abang ke je Duar Amla constituency. Chu Prabhat Chandra Taro akehai kelong ke 6000 plus. Non aphong kachetong abang ke 12,000 plus. Lasi nangtum mathatha. Kejoin detsi 2261 houses ke dak ke Congress lapen APHLC atum nangjoin dun. Lasi non nelitum kachini ateng te, kalakha ateng te, je Karbi Anglong Autonomous Council election jutdet pen dak nelitum along nangche abarim a EM keman tanglo, chairman man tanglo, Bajong Tisso pen chenglok, abarim a EM Chomang Kro kehai pen chenglok, abarim a CEM Mujari Hanse pen chenglok, abarim a EM atum penang do, lapen chu kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council along kachepatedun council election ahut, halahai abangphu bangphi atum an tame penang atum ke nangjoin dun laplo. Lasi pangrumpet pen bang 5000 sose aphai ke non la council election det pen ningkan isi plengdet pen aphi ke penang abangphu bangphi atum si nangjoin dunlo. La BJP Team Karbi Anglong. Sir, la Sixth Schedule special 10 advertisement mentulo, sir, pilo? La prapjin pen dopo, vacancy do-an ta fill up po. Athe non la nelitum la non venture school atum aphan nelitum dorma pi-etlo, all Assam ke venture school ke ban ave, hadak abang ke than-etlo. Sa Karbi Anglong Autonomous Council abang nelitum chiningrilo, dak Inglong aso atum je kapethekji aphan. Laso si non venture school atangka tame 69 crores Karbi Anglong Autonomous Council along nangle-etlo. Lata prapjin pen nelitum la non Christmas aphrang kalite ningkan kimi aphrang la pidunpo chiklo jonthrok aphan. Ako chiklo jonthrok aphan ta nangle-etlo. Ante sir, la oi, sir, la contract keklem abangphu abangphi atum aphan komantulo, sir, bill? Bill pibomlo ke non ta. Kedo-an pibomlo, kelong jangje atum aphan nangke pibomlo. Jara sai angdeng ta department a EM atum nang pibomlo. Lapen ke la keklemkle atum ke longledet na. Sir, la keklem atum longlo. Sir, la Sixth Schedule special te la itum Karbi Anglong Autonomous Council si pi mate la. Karbi Anglong chu kedamtang 192 a post tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo. Karbi Anglong Autonomous Council pensi interview call lo, Karbi Anglong Autonomous Council pensi appointment ta pilo. ঠিক আছে। Karbi atum ta bihap bipar pen chenglok ason ason aklot kechebidun pen kechihungdun pensi hemri kechelang-iji aphan semi varsai chelongpon bomlo. Lapusonsi Muniram Hansip sitame amethang jongjong akhei adat pen bor-iponsi Diphu Pirbi Market along kedamtang Matijong niphai 19 arni Choran kecho akhulat Karbi Store pu amen irponsi Rupsing Hanse lapen ke Biren Bey atum arideng pen ingpupon. Bangso khula along phak-ok, bi-ok, vo-ok pen chenglok Karbi atum ahan chomesen chomesen kaprek akhulat pen ador jumchot pen longpon ikji. Karbi atum semi Karbi Anglong Autonomous Council along voreng anghoi chetong dingde ra methang akeng kacharjapji aphan hithi along semi ason ason akhulat kechebidun pen semi penang an ke chingthurdun avarsai longpon silang. Lasi non ove kimi atum pen semi lahai keklem pen penang an paphrangdunji aphan bor-ipon nangji pusi khulat ahemphu Muniram Hanse pen pachinipon. Itum abangke chinema restaurant pini abangke do-o le kakuli abang do-o le hedi ho. Tapi itum la ador kom ador jumhek pen mane kecholong ma restaurant atai pen kecholong achero unique chet pusi mane ining emat hadosi hedi ho. Lasonsi kakupon lo. Nelitum ketheklong ateng lo pulote, nangli kam keklem la, kam keklem kebipon osomar dokson ta Karbi side si theklong. Halo, aphan ta nang bang halo nangli kam keklem kam kebi. Neli long non, neli ke mane la hotel ta do lapen ako la business kisiman do mati di ho. Non an kedo ta bang 12 Karbi osomar atum dolo he. Nang lahai atum abangke mane dak nangchoklemdun longlo, neli long hedi ho. Lahai atum pusitame Karbi osomar atum bihek tame school kedunde atum si ke-ong. Lasi lahai atum school kedunde pusitame option abangke bepar pen kaprek ya ta avelo. Lasi lahai atum tame beha bepar nangpacharlipon nang, lason athaksi beha bepar pen nangsi kereng avarsai do, lahai kematha pensi neli kebipon lahai atum anda he. Mane nangli inut kereng long pen alanglitum anta pareng. Kalang kalang latum ta rengponpo mo pit. Neli long nangchoklemdunpo nangthekdunpo, latum ta makumo choklem avarsai do pulo latum ta choklemdun thekpo lason he. Nangli hotel along kopi pilo longpo ke? Neli hotel along ke la, jeneba, kangmoi ahan longpo, itum unit acher itum Karbi traditional ahormu hedi, lason athaksi nang Hanserong achati, lason athaksi henru, lapen phak-ok, kiphi pen kitun, bi-ok longpo, vo-ok, lang-ok, lahai hui longponpo. Ador jumhek pen. La hithi pen le pangbar dong pute nang Hithi pen pangbar pen lote itum along ador jumchet lo acher he. A location abang thanji ma ke? Ilitum abangke la, Pirbi Market, itum Karbi Store, ilitum lo, Karbi Store Hotel pulo ta abangke, itum lasi, Pirbi Market, location Diphu lo he. Sir, he, sir, ingkuna, non la ove kimi atum hedi, council alongsi la voreng anghoi son prong hedi. Lasi la chelongdunde atum kangtan chongtan lap lap, si laso ove kimi atum aphan nangli pini message. Ove kimi aphan message abangke lalo je ilitum dak bikhek koi ke itum bepar, beha bepar abang itum cheklem chepadukdun nangpo. Lote itum along ke kaprek kaprek atumsi nangklem nang vang-etlo. Lasi neta mathalo mane, along kaprek cukup berjol vang long chongdat desi methang business pen chepangcho pensi methangsi chepaduk pensi klempon nangpo. Athema beha bepar keklem along ke chepaduk nang athema. Lasi lahai atum aphan chepaduk pensi, ining ding pensi klempon nangpo, anisi anisi chunpo. Lasi man madu tame methang methang abang choklem nangpo, la-anchot lo. Message abangke he. Chepaduk nangpo, business ahin anat lut nangpo, non la hotel pu kali ason kaprek kaprek tame non ke menang a-Karbi atum ke ke-ongsi, ke-ongsi kedo lo he, keklem abang ke-ong lo he. Lasi tame non antu sisi ako chirung nanglang pu ne abangke. Ason kaprek kaprek pusitame non hotel pusitame dukan pusitame ason kaprek kaprek tame ekdom thurpak nangpo pu ya lo. Kedamtang Matijong niphai 19 arni adap porphai 10 apor malom pen Bokajan Police Station keparlapon Balipathar ahithi adolong arum along inut kethitang arpum kelongpon. Bokajan Police Station along kedo raikom saikhi atum aphan labangso birta pisi Bokajan raikom saikhi atum pen semi adim aklong an palidamsi kethitang arpum aphan cheparidengponsi Diphu Medical College and Hospital aphan postmortem aphan sai dengponlo. Raikom saikhi atum pen adung arai kedo arat atum aphan arjuhor pen Baligaon Balipathar arong amekar Jihojaba Tubit asopo Yoda Tubik pusi pangthekpon. Karlitang Yoda Tubik abang horkangri pen ajoksi dolong arum piklo pensi apran damji tahai pusi adung arai kedo arat atum pen pachinipon. Lapen ke raikom saikhi atum pen labangso kethitang arpum cheparidengpon ahut semi abang arjon along semi horang nimplung puta pachiniponthu. Pini adap abirta abangke la-an pensi kangtonpiklo, dome thakme, kardom.